Quelque chose s'est cassé. Tu ne te sens plus soutenu. Quelque chose qui t'a jusqu'alors réconforté, t'a tenu chaud au cœur, le sentiment de ton existence, l'impression d'adhérer, de baigner dans le monde, se met à te faire défaut. Ton passé, ton présent, ton avenir se confondent. Ce sont la seule lourdeur de tes membres, ta migraine insidieuse, l'amertume et la tiédeur du Nescafé, ce boyau en soupente qui te sert de chambre, ce galetas long de 2,92 m, large d'1,73 m, soit un tout petit peu plus de 5 mètres carrés. Cette mansarde d'où tu n'as plus bougé depuis plusieurs heures, depuis plusieurs jours. Tu es assis sur une banquette trop courte pour que tu puisses, la nuit, t'y étendre de tout ton long, trop étroite pour que tu puisses t'y retourner sans précaution. Tu regardes, d'un œil maintenant presque fasciné, une bassine de matière plastique rose qui ne contient pas moins de 6 chaussettes. Tu restes dans ta chambre, sans manger, sans lire, presque sans bouger. Tu regardes la bassine, l'étagère, tes genoux, ton regard dans le miroir fêlé, le bol, l'interrupteur. Tu écoutes les bruits de la rue, la goutte d'eau au robinet du palier, les bruits de ton voisin, ses raclements de gorge, ses quintes de toux, le sifflement de sa bouilloire. Tu suis sur le plafond la ligne sinueuse d'une mince fissure, l'itinéraire inutile d'une mouche, la progression presque repérable des ombres. Tu as 25 ans et 29 dents, 3 chemises et 8 chaussettes, 500 francs par mois pour survivre, quelques livres que tu ne lis plus, quelques disques que tu n'écoutes plus. Tu n'as pas envie de te souvenir d'autre chose. Tu es assis et tu ne veux qu'attendre, attendre seulement jusqu'à ce qu'il n'y ait plus rien à attendre. Tu ne revois pas tes amis, tu n'ouvres pas ta porte, tu ne descends pas chercher ton courrier. Tu ne rends pas les livres que tu as empruntés à la bibliothèque de l'Institut pédagogique. Tu n'écris pas à tes parents. Tu ne sors qu'à la nuit tombée comme les rats, les chats et les monstres. Tu traînes dans les rues. Tu te glisses dans les petits cinémas crasseux des grands boulevards. Parfois tu marches toute la nuit, parfois tu dors tout le jour. Tu es un oisif, un somnambule, une huître. Tu te sens peu fait pour vivre, pour agir, pour façonner. Tu ne veux que durer, tu ne veux que l'attente et l'oubli. Tu ne rejettes rien, tu ne refuses rien. Tu as cessé d'avancer, mais c'est que tu n'avançais pas. Tu ne repars pas, tu es arrivé. Tu ne vois pas ce que tu irais faire plus loin. Il a suffi, il a presque suffi, un jour de mai où il faisait trop chaud, de l'inopportune conjonction d'un texte dont tu avais perdu le fil, d'un bol de Nescafé au goût soudain trop amer, et d'une bassine de matière plastique rose remplie d'une eau noirâtre où flottaient 6 chaussettes, pour que quelque chose se casse, s'altère, se défasse, et qu'apparaisse au grand jour cette vérité décevante, triste et ridicule comme un bonnet d'âne, tu n'as pas envie de poursuivre. La nuit, ta chambre te protège. La banquette étroite où tu restes étendu, le plafond qu'à chaque instant tu redécouvres. La nuit, seul au milieu de la foule des grands boulevards, il t'arrive presque d'être heureux du bruit et des lumières, du mouvement, de l'oubli. Tu
Suis le flot qui va et vient de la République à la Madeleine, de la Madeleine à la République. Temps mort, passage à vide, le désir fugitif et poignant de ne plus entendre, de ne plus voir, de rester silencieux et immobile. Les rêves insensés de solitude, amnésique errant au pays des aveugles, rues larges et vides, lumière froide, visages muets sur lesquels glisserait ton regard. Comme si, sous ton histoire tranquille et rassurante d'enfant sage, de bon élève, sous ces signes évidents, trop évidents de la croissance, les traits au crayon sur le chambranle de la porte des cabinets, les diplômes, les pantalons longs, les premières cigarettes, le feu du rasoir, l'alcool, la clé sous le paillasson pour les sorties du samedi soir, le dépucelage, le baptême de l'air, le baptême du feu, avait depuis toujours couru un autre fil, toujours présent, toujours tenu lointain, qui tisse maintenant la toile familière de ta vie retrouvée, le décor vide de ta vie désertée, image en filigrane de cette vérité dévoilée, de cette démission si longtemps suspendue, de cet appel au calme, images inertes et floues, photographies surexposées, presque blanches, presque mortes, presque déjà fossiles. Une rue de province, volet clos, ombre mate, mouche bourdonnant dans un local militaire, salon couvert de housses grises, poussière en suspension dans un ray de lumière, campagne pelée, cimetière des dimanches, promenade en automobile. Homme assis sur une banquette étroite, un jeudi après-midi, un livre ouvert sur les genoux, regard absent. Tu n'es qu'une ombre trouble, un dur noyau d'indifférence, un regard neutre fuyant les regards.